bonjour et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue sur l'émission du Clip pou zot. Nou revien ankor sèt ané la. Donk nou shanj in ti pé le konsèp. Mintnan sé moin ki ko-anim, anfin ki anim. É nou lé la avèk Rogers. Donk Rogers, bonjour et bienvenue. Bonjour, bonjour. Moin lé kontan èt sur Kanal Austral. Zordi nou la fé in ti kuizine. Moin lé kontan, moin lé kontan. Voilà. Alor, ou koné in ti pé le konsèp de Clip pou zot ou pa ? Oui, sa fé lontan, i di, anfin, mi koné apépré, sa fé lontan. Alor, lé sinp, in. Ou shoizi troi shanson, troi shanson ke la mark aou dan out vi, ke la mark aou, pétèt pa forséman tout le lon de out vi, in, ke la mark aou la résaman, é troi shanson ke ou yèm bien, ou pa forséman la shanson, mé le shantèr, le prinsipal intérésé, on va dir. Donk, ou di amoin in ti pé de sak ou vé, é voilà. Konmsa, nou gingn rogard in ti pé par rapor out bon gou. Ok. Bin, mon promié shanson, bin, fé, de tout fason, mi souèt azot bone ané dabor. É bone ané Kanal Austral, in. Ma shanson, sé Mistèr L, in, le Ti Doudou. Mistèr L, Ti Doudou. Ti Doudou. Mi koné pa kosa néna le Ti Doudou. Mi koné pa kosa zot néna èk bann doudou la, mé zot tout doudou, doudou, in. Oui, mé sé la shanson, mon doudou, mon ti doudou, doudou. Ou koné, lé fasil de fé shanson kan i parl d'amour. Sé in ti sign afèktié. Ouais, sé in ti non gaté. Voilà. Ouais, sé in ti non gaté. Donk, du kou, le shanson de Mistèr L, Ti Doudou la, sé koi la èd aou, sé koi la machin ladan ? Oui, tout dabor, in, moin la ékout, sé in ti zouk love, sa, non, mi kroi, in, sé in ti zouk love. É sa foi, li sort a la télé, mi di, té, mé sa, kouzin la, koman i shant ? Ah oui, nou oubli, in, sé dé kouzin. Ouais, nou lé kouzin tou pré, mèm pa 200 mèt. É kouzin tou pré, in, oui, kouzin tou pré, voilà. Mé apré, mi vé dir, é kouzin tou pré, koman sa sé dé kouzin i shant konmsa, té ? Ah non, bin, li shant an dèrnié, donk, moin, son, moin, pa tro lontan, li shant. Bin, nou, sa fé plis 24 an, voilà, nou na sink album. Bin, par Gouindin, mé sa, mi vé dir, oh, nou na pa tout shanson a tiré. Oui. É apré, bon, ou koné la shanson, sa i vien kan ou dor. L'inspirasion i vien touzour kan lé trankil. Bon. É mi zoué in ti pé klavié, bin, la, i fé, fir a mezir, fir a mezir, ouais. Mé lé dir konm lé pa dir. Mé sa, sé konm in don, sa. La shanson, sé konm in don, bon, mé èksplik amoin in ti kou la, koman la ariv aou sa, anfin, ou néna le don, in, mé koman la ariv aou lanvi de shanté, lanvi de zoué la mizik ? Bin, lanvi de la mizik, sé kan ou zoué in instriman, in, koi. Moin, mi èm zoué klavié. Ou koné, la foi, in akor, dé akor, bin, mé apré, ou trouv dé lèr. De tout fason, kan mi ékri, sé Roselyne ki fé la finision. Ah, sé out miz. Oui, voilà. Moin, mi mark an gro. Mi azis lé zakor, pozé. Mé èl, dèrièr, i koriz tout lé shanson. Voilà, sé konmsa. É sé konmsa ki fé, i kré la mizik. É le soir, kan mi, ouais, mi dor le soir, mi imazine in ti pé, mi mont, mi anrozistr amoin dési mon téléfone. É le matin, kan ou lèv, le shanson lé pré ? Non, li lé pa pré, mé i donn amoin touzour in avans. Ah, promié zakor, la, mi travay dési. Voilà, sé konmsa, in. Sé vré ke fo pa oublié ke in shanson, i pran le tan kan mèm pou fèr, in. Donk, fo réfléshi par rapor a la mizik déza. Ouais, voilà. Donk, lé zakor, é apré, ou mèt lé parol dési, an fonksion de sa. An fonksion de sa. Mé apré, sa, in shanson, i fo pa i resanm sé lézot, fo pa, parske pou la SACEM, sa pas pa. Ou fé out prop shanson. Fo pa kopié-kolé, in. Voilà, fo pa kopié, machin. É apré, kan ou zoué dan in soiré, sé pa parèy. Oui. La ou zoué an live, sé la ou avoy, la, konm di banna, konm la, nou la fé in shanson. Ah, pèrsone i antann pa, lé pa grav. Pèrsone i antann pa. Mé kan sort CD, sé pa parèy, voilà. Donk la, i fo gingn vréman linspirasion, fo vréman shanté pou ou é vréman ékrir in shanson par rapor a ou. É oui, oui, voilà. É pi ke anfin, moin, mi ékri an kréol, mi ékri zis pa lé mo, zis, voilà, ant parantèz, je t'aime, patata, patata, ouais. É apré, le patata, patata, sé Roselyne i razout. Apré, Roselyne i mèt pa ou pa, sa korèspon pa a la fin. I fo, voilà, i fo, é ou voi kan mèm, in, on a toujours quelqu'un à côté. Ah oui, oui, oui. Et comme il dit toujours, la petite personne de l'ombre. Ah oui. Et c'est elle qui rajoute, voilà. Ça aide, ça aide. C'est elle qui rajoute tout ça. Oui, sé èl, sa. Apré, sé vré. Apré, kan nou répèt, nou lé a kat, apré, ni mèt dan la fèy, mi pran mon klavié, mi shant. É la, pou voir kosa i donn. É sé la ou voi si i marsh, i marsh pa. Ouais, sé la, si i marsh pa, voilà. Mé sé konmsa, la shanson, in. Eh oui. Bon, bin la, nou rogard in ti kou le clip de Mister L. Ti Doudou. Ti Doudou, mon ti doudou. Bin, mon ti doudou, ti doudou, ti doudou. Ti Doudou. Ti Doudou. Alor, nou rogard in ti kou le clip de Mister L, Ti Doudou. Koman i lé, Mister L ? avèk moin. Ti doudou lamour. Pa bezoin ou la pèr, mi vé k'ou kol avèk moin. Ti doudou lamour. Sé sho. Pa bezoin ou la pèr, mi vé k'ou dans avèk moin. Ti doudou lamour. É si ou donn amoin out kèr, é si ou donn amoin out kor, é si ou donn amoin out kèr, é si ou donn amoin out kor. Ay, ay, ay. Sé sho, sé sho. Koman i lé ? Ti doudou lamour. Sé sho, sé sho. Koman i lé ? Ti doudou lamour. Sé sho, sé sho. Ay, ay, ay. Ti doudou lamour. Ti doudou lamour. É si ou donn amoin out kèr, é si ou donn amoin out kor, é si ou donn amoin out kèr, é si ou donn amoin out kor, é si ou donn amoin out kèr, é si ou donn amoin out kor. Sé sho, sé sho. Sé sho, sé sho. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ti doudou lamour. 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 Mister L. É bin, nou rovoila. Donk, nou lé toujour avèk Rogers. Donk, Rogers la parl anou in ti pé de sa pasion de la mizik, koman li ékri, koman li konpoz, épi sirtou sa ti figir de lonb, in, Roselyne, in, fo pa oublié ke Roselyne lé toujour la, é ke Roselyne lé toujour la osi pou remèt in ti pé lé shoz an ord é pou aranj in pé la shanson. É la, nou lé la mintnan avèk la dézièm shanson. Sé koi la shoizi kom dézièm shanson ? Bon, pou linstan, Titi, moin la koni ali kan nou la fé in konsèr o Zaviron. Bon, li la diskité, é kom sé zour-la, zot la donn amoin gratuitman. Moin la pansé pou zot. É kom David Duzin, sé parèy, in. Bon, mi di, poukoi pa, ni pou klip pou zot, ma mèt ali in ti shanson. É oui. Titi, sa, ti koné sa, sé ki, in ? Ouais, Titi, sé in ti komik, sa, shant in ti kou, in ti bout son shanson, la. Non, la, la, le shanson le pli koni, le shanson ke tout le moun i koné. Eskiz amoin, Titi, eskiz amoin, voilà, eskiz amoin, voilà. Oui, pa grav, sé sra pa le mèm machin, mé non, non, mé la shanson, ti koné, mé nou, an se moman, la tèt i travay bokou. Lé gip shant. Voilà, mèm, voilà, sé in pé dir, sé in pé dir. Titi, eskiz amoin, in. Bon, bin, inkièt pa. Mé mi shantera pa, mi gingn pa shanté. Mi shantera pa, Titi, mi gingn pa shanté, moin, donk mi gingn pa fé non pli. Ouais, ouais. Mé voilà, Titi Romini, voilà. Donk, du kou, voilà, nou la shoizi la shanson de Titi. Ouais. Donk, parske sa, déza, sé in shanson ke i mèt lanbians, ke la toujour mèt lanbians, ouais, é ke li pé vnir é revnir é revnir su sèt shanson-la. Tout le moun va aprésié, épi, bin, nou sra toujour la. Épi, kom di tout le moun, bonbon banane, sa lé bon, non ? Ah oui, bonbon banane. Ouais, bonbon banane, sa lé bon. Oui, Titi. Ouais, voilà, la, sé le tit, ouais. Alor, tout bonbon banane ke demoun, normalman, lé fé lé bon, in. Donk, du kou, nou fé in ti big up pou mami é pou mon tati. Tati Léonie, mami Charlette. Zot bonbon banane lé méyèr, in. Donk, voilà, nou ékout in ti kou la shanson de Titi avèk Bonbon banane, sa lé bon. sa lé bon, fo manz ali tout zèt la po. Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, a konsomé san modérasion. Pa bezoin gran konplikasion. Pran dé banane, la farine. Ou délèy ali èk délé, azout in pé d'sik si falé. Pa bezoin gran konplikasion. Pran dé banane, la farine. Ou délèy ali èk délé, azout in pé d'sik si falé. Bann Rényoné i èm sa. Madagaskar i ador sa. Ziska zorèy i vé gouté, a konsomé san modérasion. Martiniké i èm sa. Bann Séselwa i ador sa. Bann Komorien i vé gouté, mèm lé vèr zot i atann pa mir. Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, fo manz ali tout zèt la po. Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, a konsomé san modérasion. Nou va manzé, koté bien manzé. Gout sa, baba. Bonbon banane, sa lé bon. Manzé, fo bien manzé. Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, fo manz ali tout zèt la po. Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, a konsomé san modérasion. Manz ali tout zèt la po. A sinon, ta gingn mal o vant. Sirtou, fo pa abizé, a konsomé san modérasion. Martiniké i èm sa. Bann Séselwa i ador sa. Bann Komorien i vé gouté, mèm lé vèr zot i atann pa mir. Pa bezoin gran konplikasion. Pran dé banane, la farine. Ou délèy ali èk délé, azout in pé d'sik si falé. Bann Rényoné i èm sa. Kanal Austral i ador sa. Ziska zorèy i vé gouté, a konsomé san modérasion. Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, fo manz ali tout zèt la po. Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, a konsomé san modérasion. Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, fo manz ali tout zèt la po. Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, a konsomé san modérasion. Wouhou ! Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, fo manz ali tout zèt la po. Bonbon banane, sa lé bon. Bonbon banane, sa lé bon. Mèm sa banane, sa lé bon, a konsomé san modérasion. Nou va ! Konpran laba ? Wouhou ! Konpran lidé ? Aha ! Konpran lidé, maman, bouzé lé rin la dans, wé ! Aha ! Konpran laba ? Anon vini, manzé, fo bien manzé. Tout sa, baba. Mé ladan i mèt ali la. Pilé. Sofé papa. Fo bien manzé. Yes, I. É nou lé ankor la, donk pou la dernièr shanson de lémision Clip pou zot, toujour avèk Rogers. Donk la, li la shoizi in shanson in ti pé plis de kèr. Bon, mi sé pa si sé vréman de kèr ou pa, mé la shanson, sé la shanson David Louisin. Voilà, konm dabitid, moin néna in ti pansé pou David. Konm Titi, nou la fé konsèr ansanm, nou té bien akéyi, troi konsèr, avèk in dé dansèr, nou té bien akéyi avèk David, Titi, avèk Emmanuel Varal, avèk Désy. Domaz, Clip pou zot, ni pé pa pas tout. Na revni in zour. Mé moin la pans a David Louisin, son ti shanson. Voilà. É sé vré, le... Alor, le ti shanson, sé Mon soi-disant frérot. Ah la la. Mon soi-disant frérot, poukoi ? Oui, eskiz amoin, mon soi-disant frérot. Kosa i vé dir sa ? On diré mon soi-disant, sé in morso in ti pé, machin sa. Soi-disant frérot. Donk la, in ti problèm ladan, non ? Ouais. Soi-disant la, sé fé in zoli zafèr sa. Donk i vé dir, oh, frérot, soi-disant, sé, i akord pa tro, moin, linprésion, hein, d'apré sa shanson, hein. Bon. Pétèt li té trayi pa son frèr osi, hein, son frérot. Mé la, sa, i fo demann David Louisin, sa. Oui, si nou va demann ali vréman sé koi la signifikasyon la proshèn foi, hein. Ouais, mé mi pans bien ke sé toujour in istoir d'ipokrizi é ke li la fé pétèt lé shoz pou kèlkin é ke li lété pa rekonésan. Ouais. Bin, konm i ariv toultan, forséman. Oui, voilà. Nou fé pa lé shoz pou, bin, nou donn pa pou avoir, zistoman, hein. Sé pa min droit donn min gosh, hein. Oui, ouais. Mé an mèm tan, ou vé in ti pé de rekonésans, donk se sré bien ki di o minimum mèrsi. Oui, pétèt osi sé la shanson, i fo pa mélanzé. Sé son frèr lé koté li. Sé la shanson, i fo pa li pran sa pou larzan karné, i apèl sa, hein. Oui. Frérot, anfin, sa, son frèr lé pli o, li ékout la shanson sa, di son frérot. Bin oui, sé la shanson, fé pa in kont. Oui, voilà. Ou koné David Louisin, koman i lé. Ah, oui, li èm bien, li èm bien fé sa, li èm bien fé lé sous-entendus défoi, li, hein. Donk, voilà, nou fé ali in gro big up osi, in gran mèrsi osi d'èt la toultan shé nou. Ouais. Épi, bin, nou ékout in ti kou la shanson, nou rogard le clip de David Louisin, Mon soi-disant frérot. É de la bien profité, bès mal élvé san okin regré. Mi la bien kontan, zamé ma trouvé, zamé ma konpran. Hein ? Maré pou asali dèrièr tousa. Mé soi-dizan la, sé son frérot sa. Sé ke sa fout vant plin plin. É de la bien profité, bès mal élvé san okin regré. Mi la bien kontan, zamé ma trouvé, zamé ma konpran. Manigans ou la fé pou moin, mové pansé ou la fé pou moin, tan mié pou ou, sé ke sa fout vant plin plin. É si na pou rakonté, tousa zafèr na pou rakonté. Shanson la lé pa sifizan pou èksplik problèm ou la fané. Mé mon kèr va siporté, otan ou lavé in gran plas. Mé rèspé zamé ou koné an vré. É tousa tan ke mi té kroi ke dési ou mi té gingn konté. Kan pou moin lété flagran, mé mon dé zié té bousé. Pa mi té fé konprann amoin ke ou té pa in dalon pou moin. Mé domaz, moin la réaliz sa tro tar. É de la bien profité, bès mal élvé san okin regré. Mi la bien kontan, zamé ma trouvé, zamé ma konpran. Manigans ou la fé pou moin, mové pansé ou la fé pou moin, tan mié pou ou, sé ke sa fout vant plin plin. É de la bien profité, bès mal élvé san okin regré. Mi la bien kontan, zamé ma trouvé, zamé ma konpran. Manigans ou la fé pou moin, mové pansé ou la fé pou moin, tan mié pou ou, sé ke sa fout vant plin plin. É sa la vréman fé mal mon kèr, mi té konsidèr aou konm in prop frèr. Soi-dizan té apèl amoin mon frérot, é moin mi té port aou an o. Vréman léstim ma lavé pou ou, sinsérité ma lavé pou ou. É ou o final ou té pa la. la fé, ou la blès lo kèr mon fami. É pou ou mi noré fé tout, é rienk pou sa mi pardonnra pa. Li té la bien profité, fès mal élvé san okin regré. Mi la bien kontan, zamé ma trouvé, zamé ma konpran. Manigans ou la fé pou moin, mové pansé ou la fé pou moin. Tan mié pou ou, sé ke sa out vant lé plin. É té la bien profité, fès mal élvé san okin regré. Mi la bien kontan, zamé ma trouvé, zamé ma konpran. Manigans ou la fé pou moin, mové pansé ou la fé pou moin. Tan mié pou ou, sé ke sa out vant lé plin. Manigans ou la fé pou moin, mové pansé ou la fé pou moin. Tan mié pou ou, sé ke sa out vant lé plin. Manigans ou la fé pou moin, mové pansé ou la fé pou moin. Tan mié pou ou, sé ke sa out vant lé plin. Nou lé ankor la, toujour la pou la final, pou la fin dé troi shanson de Rogers. Donk, li néna in ti mo pou dir anou, in ti mo pou dir azot. Donk, nou ékout ali. Bin, mi swèt azot tout La Rényon, rès ansanm, éséy ansanm, nou tout i avans ansanm. In gro big up. Sirtou oubli pa Kanal Austral, marmay. Fé, zot i vien isi, zot i manz bien, zot i dans bien, i akèy azot bien. Big up Kanal Austral, big up Jean-Claude é tout sa fami. Alé, nou artrouv. É Rogers la bien di, in. Oubli pa nou, in. Vien voir nou. Donk, zot i manz bien isi, mé sé zot ki kuizine, in, sé pa nou, in. Donk, nou artrouv la proshèn foi sur Kanal Austral pou lémision de Clip pou zot. Épi, kom mi di a shak foi, à bientôt sur Kanal Austral.